Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 February ni 24 tlawngkai ni hnih zan ahcun breaking news. Tuisim zongah Rakhine ram Pongnachun pengah vanzam in bom a thlak. Mi 12 rori an thi, mi 20 in hriam an ngah. Bunagai hmunram Pale peng ih khua ralhrang in an ur thok. March thla sungah ralkap council in tlangsuak an ko thlang ding. TNLA le MNDAA buainak in mipi hnawi hnih lo hram dingah zatlang pawlkom paruk in ngennak ca an suah. Tayat Chaung peng ih vanzam bom thlak ah mi pakhat a thi, hriamtuar le innsiat an um. Saw ah tialh thei phur truck mawṭawpi a kang. Tlangnuam quarry lungpuah sual ruangah quarry neitu a thi, a nupi a ngal ah a ṭul. Manny Pacquiao le Mayweather an sawng aw sal ding. New York khuapi vur thlisia in a nuai ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkohnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Breaking news. Rakhine ram Pongnachun pengah vanzam in bom a thlak. Mi 12 an thi ih mi 20 lenglo in hriam an ngah. AA an controlnak Arakan ram Pongnachun peng Yungu khua bazar le tlawng inn kawmah tuisim lam February ni 24 nazi 2 luan hrawngah khan ralkap council raldo vanzam in bom a thlak. Yungu khua ih bom tla ah hin tualsung mi 12 rori a hmun ah an thi ci ih mi 20 hnak ih mal loin hriam an ngah, tiah a hmun ih raltlan pawl bawm ṭheutu cangan thiam Wui Hin Aung in a rel. Tui bom an thlaknak Pongnachun peng ih Yungu khua hi raltlan tamzet an beunak khua a si. Tuiṭum bom an thlak ih mithi lakah hin tlawngkai lai nauhak tualleng khal an tel hnuaihni ih zanriah rawl hmeh lei ding bazar kai an tam laifang a si ruangah mithi an tamnak san a si, tiah an rel. Sittui peng sungih ralhrang kem pawl AA an kah laifang ah hin Pongnachun peng sungih khua pawl ah ralhrang ralkap pawl in vanzam le pukpi thawn mipi umnak khal hrial loin bom an rak thlak zok rero. Bunagai hmunram Pale peng ih khua ralhrang in an ur thok. Tualsung mipi 400 hrawng ral an tlan rero. Sagaing ramṭhen ih Bunagai umnak hmunram Pale peng saklam ih Chimpik khua le Nuai Inn khua cu tuizing ihsi khan ralhrang ralkap pawl in an luhhnawh ih khuasung ih mipi inn pawl an ur rero, tiah thei a si. Ralhrang ralkap thazaang 250 hrawng cun tuizing ihsi khan ralṭhuang pahnih ih ṭhek aw in Pale peng sungah rallam sial an thok. Chimpik khua le Nuai Inn khua cu ralṭhuang pakhat veve in a rual in an nam ih zinglam ṭausang nazi 11 hrawng ihsi khan Chimpik khua an ur thok. Ralkap 250 rual an ra pok ti kan thei in Chimpik khua le Nuai Inn khua ih mipi pawl cu kan tlan thluh. Tu hi kan khua an ur thok rero. Hla ral ihsin meikhu suak lui lo kan hun hmu thei, tiah sim zawng ah khan Chimpik khuami pakhat cun a rel. Hi khua hnih ihsi mipi raltlan pawl hi va beu lawk meinak ding khua a remcan lo ruangah tu hi hramlak ah an khuasa rero ih ralhrang ralkap pawl in le khuasung an suahsan hrih lo tikah tuizan cu hramlak le lo lak ih an beu phot a ṭul ding a bang. Sagaing ramṭhen sung thotho Chawng U khuapi ih Ye Hli veng ah tuizing ih pengpi uk hruai zung ihsi ra pok ralhrang ralkap mawṭaw phur li mi 40 hrawng cun Ye Hli veng ah meithal an kap puak ciamco ih mipa pakhat le nunau pakhat an ngah. Cuih hleiah veng sungmi ziangmawzat an kai ih Shui City phungki tlawng ah an khum. Hi thuthang kan timtuah rero lai tiangah cun Shui City phungki tlawng sungah ralhrang ralkap le an mi kaihmi pawl cu an um lai. March thla sungah ralkap council in tlangsuak an ko thlang ding. Ralkap council ih an duhthusam ih an timtuahmi tuiṭum hrilawknak ih nehnak cotu an timi tlangsuak palai pawl thawn March thla lailak hrawng ihsi hin tlanghmun pathum an ko thok thlang ding, tiah February ni 23 zan ah khan ralkap council in an phuang. Hi tlanghmun pathum timi cu Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw le ramkulh asilole ramṭhen tlanghmun tinak a si. March ni 16 ah Pyithu Hluttaw an to ding ih Amyotha Hluttaw cu March ni 18 ni ah Naypyidaw ah an to thok ding, tiah an rel. Ramkulh le ramṭhen tlanghmun pawl cu March ni 20 ni ihsin an to thok ding. Hi thusuah hi Pyithu Hluttaw hotu U Ṭi Khun Myat le ralkap council ih executive hotu Aung Lin Dui in an run than a si. Nikum 2025 December le 2026 January thla sungih an tuahmi ralkap council ih rampi huap hrilawknak ah Pyidaungsu Ciangkhang Ine Phuanphiuyi Party, USDP party in nehnak an co. USDP party hin Pyithu Hluttaw ah tlangsuak palai tohkham 231 Amyotha Hluttaw ah 108, a zaten 339 an co. Cun 2008 daan hrampi in ralkap palai hi zatek ih 25 a pe cia hrimhrim ih, Pyithu Hluttaw ah tohkham 110, Amyotha Hluttaw ah 56, a pahnih kom in tlangsuak palai tohkham 166 cu a car cia in uniform hringhruh ralkap paka pawl ih tohkham a si cia. Ṭhaṭha hrilawknak an tuahmi tlangsuak palai an neihmi pawl thawn a zate kom cun 586 an co ding tinak a si. An duhthusam in an duhmi mi milai an hril thei ding ih, tuiṭum tlanghmun to a voikhatnak ah hin President thar an hril ding ih, a cozah thar ding khal an din thok ding. Tuikum April Kawl kum thar titoih puai thlen hlanah President thar hril in a cozah thar kan din fel ding a si, tiah tubaite ah ralkap council in an rak phuang. TNLA le MNDAA buainak in mipi hnawi hnih lo dingah zatlang pawlkom paruk in ngennak ca an suah. Ta'ang zatlang pawlkom paruk a simi Ta'ang tlawngta le mino pawlkom, Ta'ang Caungta Hneh Lunge Mya Aphuaih, TSYU, Ta'ang nunau pawlkom, Ta'ang Amyotha Aphuaih Si, TWO, Ta'ang Upadi A Thauk Aku Pyuh Foundation, TLAF, Ta'ang Cianmai Aphuaih Si, THO, Ta'ang Tabawa Pawuancin Saungci Aphuaih, TEWG le Ta'ang Pingyai Institute, TEI ti pawl in 2026 February ni 24 tarek ni khen in TNLA le MNDAA buainak ih mipi hnawi hnih lo dingah ngennak thusuah an run tuah khawm. Hi zatlang pawlkom paruk komkhawm ih 2026 kum ih an casuak hmaisa bik pakhatnak a si. An ca sung ih an ngennak pakhatnak ah PSLF, TNLA le MNTJP, MNDAA pawlkom hin dictator hlawnthlaknak, ramhrin miphun nekrawknak ihsi zalennak ding le mah le hmunram cio ih mipi pawl humhim ding timi tumtahnak thawi dothlengnak nan tuah vekin kutkai aw tlang tein alliance dinhmun ih hna nan ṭuan tlang kan lo hmuh tikah kan lung a rak hmui ngaingai. Cuti ih dothlengnak ih raldonak hmun pawl ah thlanhri le thisen thap ih nunnak a liamtu martar le pacang ṭha pawl upatnak kan pe ringring a si. A pahnihnak, 10/27 operation hnulam ihsin PSLF TNLA ih an controlnak Shan ram saklam Kuatkhain khuapi ah PSLF TNLA le MNTJP MNDAA karlak ah 2026 kum February ni 13 ni si thokin zarhkhat ṭha buainak le tithiam awk lonak a rak suak. Cuih zarhkhat ṭha sung hrawng buainak ah kutthlak awk tonnak tiang a rak thleng ih, hriamhma pu um in ralkap kei awk sak tonnak tiang a thlen kha kan thin a rak nuam lo ngaingai a si. A pathumnak, pawlkom pahnih karlak buainak hin a lakah mipi pawl sobul le sutdam karlak ah in thlenter ih, hriamkai le hriamkai karlak lawng si nawn lawn, mipi parih kutthlaknak, kaihkhihnak le veivah le thilri phurh suksauh khamawknak tiang a suahter. Mipi hmuitin ih kut rulawknak, online parih a buai zawng ih thuthehdarhnak, a dik lomi zuk le video hmang ih ṭhenṭhek awknak le miphun thleidan awknak lam hoi, buainak coksuak thei thil le tualsung mipi parih tharum thawhnak pawl tiang a thleng kan hmu thei. A palinak, cuih ruangah MNDAA le TNLA hin mipi humhim ding ih hriamkai ih raldo nan si vekin, mah u le nau karlak ih buaibainak cu mipi parih burbun loin le kaihkhih vuak velawknak, khualtlawn veivah khamawknak le thilri phurh khamnak, mipi parih thinheng hrikthlak le thahrum thawhnak pawl tuah lo hram dingah kan lo ngen a si. MNTJP, MNDAA le PSLF, TNLA karlak ih buainak hi thahrum thawh zawng si lo ih a thuram te ih relkhawm derhdo ih cingfel hram dingah Ṭaang zatlang pawlkom si awkhawm in thungaithlak in kan lo forhfial in kan lo ngen a si. An cahnuai tabik ah an pawlkom paruk hmin an tarlang. Tayat Chaung peng ih vanzam bom thlak ah mi pakhat a thi, hriamtuar le innsiat an um. Tanintari ramṭhen Tayat Chaung peng ih Sungsin Phia khua ah February ni 23 simlam nazi 2 le minit 33 cekcia khan ralkap council jet fighter in pawn 500 ih rit bom pakhat a thlak. Hi vanzam ih bom thlak ruangah tualsungmi pakhat a thi ih pakhat ih hriam a ngah hlei ah inn pali an siat, tiah KNU Beitaway District cun thu an run suah. Saw ah tialh theiphur truck mawṭawpi a kang. Magui ramṭhen Saw hmunram sungih a Cikarin thlanmual kawm zin kap ih dingmi fit 24 sau tialh theiphur truck mawṭawpi cu tuini February ni 24 simlam nazi 1 le a khuai hrawngah khan datsi an phurhmi an tleng ton rero lai ah a kang tiah thei a si. Kangmei a suahnak san ciah cu theihfel a si lo nain, Saw ram nisa kheng leng lakih sun pacang ih datsi an tleng ton ruangah motor engine rak sa cia thawn datsi khu ihsi kangmei suak thok a si an zum. Hi tialhthei phur motor kang hin a kawm ih thlanmual colhhmun innpi a va kah sawng bet. Tlangnuam quarry lungpuah sual ruangah quarry neitupa a thi, a nupi khal a ngal ah ṭul khop in a tuahmawh aw. February ni 23 simlam nazi 2 le khuai hrawngah khan Mizoram Aizawl District Phullen Block ih Tlangnuam khua ah lunglaknak hmun quarry ah bom an puahmi a si sual pang ih quarry neitupa kum 40 mi H. Lalramliana cu bom puak in a ṭeh that. A ralrin man hlanah a bom cu a puak pang ih ka son man loin a hmun ah a thi. A pang ih rak ummi a nupi Remsangpui khal a ngalruh a deng kiak ih tuihsun February ni 24 ni ah sizung ah an at. Quarry bom puak sual ruangih nunnak liamtu H. Lalramliana ih ruang cu tuihni sundir nazi 12 ah khan an vui liam tiah thei a si. Legend Manny Pacquiao le Mayweather an sawng aw sal ding. Santhuanthu ih legend boxer veve Manny Pacquiao le Floyd Mayweather the Junior cu tuikum September ni 19 ni sawng aw sal dingah an pahnih lungkimte ih hmin an khen zo thu tuihni ah zungpom rori in an run phuangzar. Tuiṭum rematch ih an thongawknak ding hmun hi US ram Las Vegas khuapi ih The Sphere lehnak zungpi ah si ding. Hmaisa an rak thongawk ṭum ih US dollar billion 2.3 rori an rak hlawhsuaknak hmun ngat ah an sawng aw sal ding a si cu. Jake Paul le Mike Tyson te ih thongawknak live ih rak thlahtu Netflix thotho in live in tuiṭum khal an thlah ding. Floyd Mayweather the Junior hi boxing khawvel ih voi 50 a thongnak record ah ṭum khat hman a duai hrih lo a si. 2015 kum ih an pahnih an rak thongawk hmaisat kha kum 10 sungih thongawknak ropi bik Fight of the Decade a rak ngah. Pay-per-view million 4.6 an rak ngah ih US dollar in million 410 rori an rak hlawhsuak. Khai ṭum ah khan judge mark in Mayweather in a neh ih Manny Pacquiao ṭantu fan pawl lawng si loin leitlun ih fighter rorum zetzet le lemcang thiam pawl khal in khai ṭum an thongawk result kha an lung a awi thei lo. Tuiṭum rematch ih an songawk sal ding khalah hin Mayweather hi amai dan tein tlansia zuap zo phah in mark a hawl ding maw, Manny Pacquiao bangin zoh ṭha ding tlak in pacang nuai in a nuai ding ha ti hi fighter pawl, leitlun boxer fan pawl lawng si loin leitlun mipi zate ti theih deuh thaw in doksang takin kan cuan leh ding a si hi. Kum 48 mi Mayweather hin 2017 kum ih UFC fighter Conor McGregor thawi an rak nuai awk hnu ihsi khan professional khawvel ihsin kum 9 sung a rak cawl zo ih kum 47 mi Manny Pacquiao ve thung cu nikum 2025 July thla ah WBC welterweight champion ding lai Mario Barrios thawn unau tluk tein an rak nuai aw ih an mark a ruang aw. An san cuai zawng lamah legend pahnih hi an sawng aw sal ding cu a si ih, an pahnih nuai awk lawng si loin tuikum sung thotho ah Mayweather hi Mike Tyson thawn an ngiar aw. Manny Pacquiao khal Ruslan Provodnikov thawn an thong aw ding. An pahnih an nuai awk hlanah hi an tawng ding veve hi kut fehnak ah an rak thong hmai veve ding tiah media pawl cun an tarlang. Lekmi pawl tidan tein a hlan khan in hrozam awk tumin ṭongkam paukhauh zetin an ngiar aw ton veve. Floyd Mayweather the Junior in upa le fangthar an rak ti ṭheu he maw, mai neh bangte ko sawh, a khuahha neh sal lawi ka um hrilhro ke. Result kelte a suak sal thotho ding a si hi, tiah a ṭong ih Manny Pacquiao khal in duai a duh ve ce lo. A dam sung a cin ken ringring awk ah teh khawh net ah sikhat hun tauh keuh kita keng khaw, tiah a ṭong ve. Ziang weight division ah round ziat an thong aw ding ti cu an tarlang hrih lo. New York khuapi vur thlisia in a nuai. San khat ih voikhat thil thleng ti theih deuh thawmi vur thlisia in New York khuapi cu tu hi a nuai rero. Anmai ram caan siar ih February ni 23 tlawngkai ni khat ni si khan state pathum tonawknak hmun cu santhuanthu ih record lanmi vur thlisia in a nuai. Washington khuapi ihsin England ram tiang tipikap tluan hrut in mipi pawnperh ngam lo ding khop le vanzam zuang suak ding airline a thawng tel rori cancel sal ṭul khop in vur thlipi in tu hi a nuai rero a si. An ram caan siar tlawngkai ni khat ni sun dir nazi 12 ihsi khan New York khuapi a zaten mipi suahvah an kham. Tuini February ni 24 ni cun zin le tlawnginn pawl khal an ong thok rero thlang. Tuiṭum vur thlipi tlung hin mi ting 400 lenglo buainak a thlen ih, an ram nisuah saklam ih mipi ting 6 hrawng cu nimthlatha an cat laklawk. Tuiṭum vur thlipi hin New York khuapi hmun tampi ah inci 19 hrawng ih sah in vur a run sum. Khuapi uktu Mayor Zohran Mamdani cun kum 150 sungih a luar bikmi vur thlipi a si, tiah a rel. New Jersey le Long Island ah vur sahlam hi fit 2 hrawng a si. New Jersey, Rhode Island, Pennsylvania le Connecticut hmun pawl ah emergency dinhmun an phuang. New York, Boston ti pawl ah tlawng ziangmawzat an khar. Ani hrangih thaizing kan ih tuizan ah hin tlawng on sal thei an beisei. Tuiṭum hi vur thlisia ruangih New York khuapi 2017 kum hnulam ih emergency dinhmun an phuan voikhatnak a si. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangah cun September thla ih thong aw dingmi boxing legend pahnih lak ihsin Pateruh Seh Manny Pacquiao ih thuhla tawiten aw. Pateruh Seh tla cu ka vun ti ve ṭha eng ih ka tia lo ti cu ret ṭhat ah a sungah i dolh thei kei cu. Manny Pacquiao ih professional boxing record hi voi 62 nehnak a co zo, voi riat a sung ih voi thum an draw aw. Nehnak voi 62 a comi lak ihsin voi 39 hi knock out in a neh. Santhuanthu ih boxer ropi bik lak ih an siar telmi Manny Pacquiao hin taksa rih lam khing a phun dangdang weight division pariat rori a rak thong ih leitlun santhuanthu ih khing division phun riat ih nehnak cotu fighter umsun a si lai. Tui kum 47 a si tiang hin a san a cuai hrih lo a ti theih. Nikum te mai 2025 July ni 20 ni ah khan WBC welterweight ih champion ding lai Mario Barrios thawn taikhap an rak cuh aw. Neh aw bul um lawn an tha a rak ruang aw. Tuikum April ni 18 ah hin leitlun pumpi rak champion hlun hranghlui Ruslan Provodnikov thawn US ram Las Vegas khuapi ih Thomas and Mack Center ah an thong aw ding. Kum 2000 kum ah khan kum 10 sungih fighter ṭha bik laksawng Fighter of the Decade a rak ngah ih, nikum 2025 ah WBC in Fighter of the Century kum 100 sungih fighter ṭha bik sunlawihnak an hlan lala. Kum 10, kum 10 ih siar hi decade khat tin an ko ih, kum 10 bi kan ti kei cu. Decade pali rori a sangsang te ih leitlun champion taikhap orh theitu a si. 1990 so, 2000 so, 2010 so, 2020 so. Hi kum 10 a zawnzawn kum 40 hi Legend Manny Pacquiao ih kum kan ti thei ding. 2025 kum ah khan International Boxing Hall of Fame timi boxing khawvel ih mi cungcuang hranghlui sunlawihnak sang bik an rak hlan. Khristian zumnak lamah cun fek tein ding cio uh ti vek ih fek ṭeṭe, a hmui le a hmel a ruangrel khal laipa ve em em a si. Mirang aw phawi in Pacquiao va ti kual loin tuihnu lamah cun Pa Kio tin ko thlang kei uh e. Boxing ring sung lawng ih hminthang a si lo. Anih hi zatlang pawlkom, ramkhel thu le mai milaipi zawnruahnak hmalaknak lam khalah a suahkehnak le a cennak Philippines ram lawng si lo ih leitlun pumpi theihhlawh khawp ih pacal lang tak a si ban thotho. Leitlun ih milang cu le milar a rung si hlanah hin zonzai harsa fialfi tein a hringnun hi a rak paltlang ve ih innsang nuntu khuasaknak ding hrang le dam khuasuahnak ding hrangah nitin pangpar le rawl a rak zuar hnohno. Boxer paro rum ih pangpar vun zuar cu aw. A net khawt ahcun a mai ha zawh zawng le a huammi bik tuah dingin Torilo ah Philippines ram ih an khuapi bik Manila a pan ih a hringnun hmakhua hmuahhmuah hlawhsam le hlawhsam ti ih thap in boxing khawvel ah a zuang lut. Milai covo nekrawknak le palzutnak a hmuh hin a suak thuan nauhak lai ihsin a zoh liam thei men lo. Documentary pakhat ih ka rak zoh dahmi ahcun dothlengtu hriamkai pawlkom tiangah a suak thuan lai ah a rak lut dah. Tui a rung hminthan hnuah hi cun hriamkai le thahrum thawhnak zawng si loin milai zonzaih harsatnak ihsi dothlengnak timi a tuah ih sumpai neihsiah zawng khal ih theitawk a bawm ih hleiah mi harsa pawl ih dothlengnak tiin eithupnak le mipi palbetnak ih an thuneihnak hmangsualtu pawl dothlengnak a thok. Zatlang pawlkom dinhmun ih cangvaihnak cun ziang tlang ngai a tlai thei lo tiin 2022 kum ah khan cun presidential campaign tiangin president cuh in a rak lut. Philippines President hlun Rodrigo Duterte san lai ah khan mipi vangtlang zonzai harsa pawl hrang hmaituang in One Man Rebellion, bulpak ih dothlengnak tuahtu pa tiah ramkhel khawvel ih hmin pek hlawh khawp in presidential candidate tiang a rak lut nain ziangmaw zat sul su eng thei khal sehla boxing khawvel tluk cun a hlawhtling ciah lo si na thei si ding. Tuihnu lam hin amai hazawh zawngte boxing khawvel ah a rak kir lut sal a si hi. Pacquiao a ra kir sal. Kan thuthang cu hi zat in kan duh tawk hrih mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Pathian zar damte kan um asile thaizing lam khalah ramsung thuthang, ramleng thuthang, tualsung thuthang tharhlam dang thawi tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan zatein ihmuh thaw mangṭha cio uh law.